Фестиваль Амыраны рухс ныххӕццӕ Дыгуры районмӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты куыд йӕ архайджытӕ, афтӕ хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Дигорайы культурӕйы галуан адӕмӕй байдзаг. Алчидӕр ӕрбацыдис йӕ хионӕн, йе мбалӕн, йӕ ахуырдзауӕн ӕмдзӕгъд кӕнынмӕ. Силгоймаг нӕ, фӕлӕ кизгӕ, кизгӕ, мабал фӕрӕгӕ, цӕмӕ фингӕрӕцыдтӕ кӕнӕ ӕз ба дӕ фӕсте фӕууайун. Дигорайы фӕсивӕдон театр сатирикон зындгонд у фестиваль аразджытӕн. Бирӕ хӕттыты фӕуӕлахиз сты алыхуызон конкурсты. Абон дӕр та театруарзджытӕн бацӕттӕ кодтой Гаглойты Владимиры комеди «Нӕ фехъуыстон, ма зӕгъ». Фестиваль уымӕй байгом кодтой. Елойты Дианӕйы фӕнды йӕ цард театримӕ сбӕттын. Ацы конкурсы архайы ӕртыккаг хатт. Кӕд ӕрыгон чызг у, уӕддӕр йӕхи фӕлвары алы жанрты. Йе стырдӕр бӕллиц у дыгурон театры кусын. Ныртӕккӕ уал йӕхи цӕттӕ кӕны сценӕмӕ рахизынмӕ. Дӕхе цӕттӕ кӕнис сценӕмӕ? Хо, цӕттӕ кӕнун. Ма чвдешис ачи бон? Ӕз бон дзордзӕнӕн Рамонти Зелини уацхъудӕй скъуддзаг, хуннуй мин психологический ход Ханифы. Ма цӕмӕй былес хонӕн ахур сӕргонд? Уруссаг сӕргондӕй, фал ӕхуӕдӕг ба дигоронауӕй. Ма ха, уой туххӕй ма мӕ роль ма фӕстаг дзурд ба ма хеуӕхӕнӕй именно е ба дам психологический ход. Ма дӕхе берӕ цӕттӕ кодтай? Мӕхе ӕз аци фестивали адӕн уже фӕндзӕймаг хатт ма мӕхе бацӕттӕ кодтон, зудтон ӕй, мӕнӕ бабӕй ӕрцӕуй, ма райдӕдтон цӕттӕ кӕнун еумӕ раздӕр. Ма мӕнӕ хенрмӕ хъӕрттӕй мӕ гъуддаг. Дыгуры районы фӕсивӕд жюрийы зӕрдӕтӕ сӕ равдыстытӕй балхӕдтой. Афтӕ нӕм фӕкаст, цыма районы алы хъӕуы дӕр адӕмон театртӕ стыр бынат ахсынц, афтӕ. Мӕнӕ та ныр дӕр сӕ дӕсныйад ӕвдисынц драмон спектаклы, фольклорон-театралон равдыстыты, ирон аргъау ӕмӕ эстрадон-сатирикон миниатюрӕты. Артисттӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ Цӕгӕраты Руслан, Хадаты Альберт, Сидахъаты Дзамболат, Абайты Азау ӕмӕ Сечъынаты Илитӕ. Сӕ цӕстӕнгасыл зын бамбарӕн уыдис, равдысты кӕронмӕ цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцӕудзысты, уый. Кӕй аразуй аци фестиваль, уонӕн фӕууӕн алли хатт дӕр хъӕбӕр боз. Уой туххӕй ма имӕ рӕвдзӕ фӕккӕнӕн, е махӕн фӕууй ӕцӕг бӕрӕгбон. Еутӕ берӕ уарзӕн, ма хезгӕ фӕккӕнӕн. Театр махмӕ ӕгас нӕ ӕгас галуантӕ дӕр, алли галуани дӕр ес нӕмӕ театралон кружок. Мӕнӕ нур ан культури райони галуани ма нӕ режиссер каст куддӕр фӕцӕй, уобӕл еу-дӕс анзи цӕуй нӕхемӕ университет факультет искусств каст ку фӕцӕй, гьеуӕдӕй нӕмӕ косун райдӕдта Къорнати Диана. Ма гьеуӕдӕй фӕстӕмӕ театри гъуддаг нӕмӕ хъӕбӕр дзӕбӕх цӕуй. Фестивалы архайджытӕ уыдысты ӕхсайӕ фылдӕр. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕрбацыдысты Дур-Дурӕй, Урсдонӕй, Хъарман-Сындзыхъӕу, Кора-Урсдон ӕмӕ Мостыздӕхӕй. Се стырдӕр бӕллиц у фыццаг бынат бацахсын ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕронбӕттӕн концертты бацархайын. Ачи дыууӕ рагӕйӕн цӕмӕ хъуамӕ нӕ фиццаг хатт гъазын? Уже дууӕртӕ может ба даже фулдӕр анзи кӕци уохан уохан къуар ба нӕмӕ ма ӕрӕги ка ӕрбацуди уохӕнттӕ. Ма фиццаг хатт ка выступать кӕнетӕ, фулдӕр тухстӕнцӕ ма нӕма райахур ӕнцӕ ма уомӕ гӕсгӕ. Ма уомӕ куд кӕсуй, уегас хъауритӕ дӕр бавзурстайтӕ ӕви чидӕр нӕ рауадӕй? Ну, Рахаламуладан асфальт импровизаци. Дигорайы фӕсивӕдон театры ма сӕхи фӕлварынц гыццылтӕ дӕр. Уыдон дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой. Зындгонд аргъау Булчъы хъайтартӕ дыгуронау сдзырдтой сӕ разамонӕг Къорнаты Дианӕйы фӕрцы. Аци фестивальмӕ Амраны рухсмӕ мах цӕттӕ кӕнӕн фӕндзӕймаг хатти архайӕн. Спектакль равдистон аци бон, нӕ фегъустон ма зӕгъетӕ Гаглоеви спектакль, еубал хъӕбӕр байархайдтан фӕсевӕди хӕццӕ, ӕгасӕй бавдистан. Удта ма бацӕттӕ кодтон репка Амранӕн сӕхе репертуарӕй мӕнкъӕйдӕр фӕсевӕди хӕццӕ. Мӕн Дигорон фӕсевӕдон театр сатирикони архайуй ӕртӕ фӕлтӕри. Тӕккӕ мӕнкъӕйтӕ, етӕ ӕнцӕ садиккӕй дӕр мӕмӕ цӕунцӕ, удта первый, второй, третий класстӕмӕ ка цӕунцӕ, уӕхӕнттӕ, удта старшеклассники. Кады гӕххӕттытӕ радтой ӕппӕт сфӕлдыстадон къордтӕн дӕр. Балӕвар сын кодтой чингуытӕ. Номинаци «Драмон спектакль» фыццаг бынат бацахстой Дигорайы ӕмӕ Дур-Дуры адӕмон театртӕ. Номинаци «Эстрадон сатирикон миниатюрӕ-йы фыццаг систы Дигора ӕмӕ Хъарман-Сындзыхъӕу. Уыдонмӕ ӕрхаудта сӕхи Дзӕуджыхъӕуы равдисыны бар. Анзи медӕгӕ уӕддӕр еу хатт кенӕ дууӕ хатти ӕрцӕудзиан, ма цӕбӕл косунцӕ, уоми не нхусӕ хай. Ну, где-то мы можем как-то подсказать, потому что он, ачибон художественные слова на «ты». Ну, художественные слова. Гъулӕггаг, на «ты». Аивадон фестиваль кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ацы аз йӕ кӕронбӕттӕн уыдис Дыгуры районы. Ныртӕккӕ йӕ аразджытӕ ӕмӕ йӕ архайджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты гала-концертмӕ. Районы чи фӕуӕлахиз, уыдон сӕ театралон нывтӕ равдисдзысты горӕты дӕр. Амыраны рухс та ногӕй срӕсугъд кодта адӕмы зӕрдӕтӕ ӕмӕ се ппӕт ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты ног фембӕлдтытӕм. Саулохты Лана, Кодзаты Зауырбег, телекомпания «Осетия Ирыстон».